Halo guys, welcome back to my channel. Jadi di video aku kali ini aku mau buat squishy collection. So sebelum video ini dimulai, kalian wajib banget subscribe nih di channel aku. Aku hitung ya, 1, 2, 3. Thanks for watching ya. Sudah subscribe di channel aku. So let's get started. So squishy collection yang pertama, aku punya emoticon band. Dia enak banget buat di squish. Dan ini bagian belakangnya. Next, aku punya animal donut. Tuh, dia udah banyak defect gitu, retak-retak gitu. Tuh, aku punya marshmallow showcake. Dan ini deteknya. Next, aku punya ini Hello Kitty. Sumpah dia ini keras banget sih. Tapi dia lucu gitu. Sorry guys, ada kesalahan teknis. Tuh. Next, aku punya cat. Dia soft banget. Kalau kita sprinkle donut, ini deteknya. Next, aku punya. Wah, meledak guys ya. Tuh, wanginya kecium banget sih. Next, aku punya popcorn. Ini kan popcorn, tapi ini bacanya pop KDRN. Next, aku punya emoticon ban. Tuh, dia enak banget gitu buat di squish. Chicken egg. Next, emoticon macaron. Ini kapelannya. Ini juga ada. Next, aku punya squishy homemade. Next, ada cupcake atau ice cream, I don't know. Aku punya Hello Kitty donut. Aduh. Mini pancake. Mini baby panda. Medium emoticon band. Medium LOL band. Next, medium emoticon melon band.
fun band, BT21 band, emoticon band, Homemade Squishy, emoticon love, turtle cake, emoticon band, Crazy Poo, panda band, emoticon roti toast, BT21 band, love heart, sumpah dia keras, emoticon hotdog, mini burger, serigala atau rubah, mini labu atau pumpkin, mini crazy poo nih, terus sumpah cracks. Ini kapelannya ada 3. Ada baby shark, emoticon band, popcorn atau ice cream, medium tomat, medium donat, mini kepala LOL, strawberry ice cream, onsen bun, mini pisang, medium jeruk, ini udah hotel, badan los refresh, mini labu, medium dimsum atau dumpling, medium es krim, orange bun, melody bun, ice cream, homemade squishy, bread, emoticon squishy, medium potel kacang, license mini soda, galaxy toast, mini cat, dan yang terakhir ada apel merah. Oke guys, video aku kali ini sampai di sini aja ya. Semoga kalian terhibur dengan video aku. Jangan lupa di like, comment, share, dan subscribe ya. Dan ini squishy yang aku keluarin tadi, ini lumayan banyak sih ya, karena kelihatan dikit karena bertumpuk-tumpuk. Tadi ada di keranjang. Ini BTW ini ada ya gitu lah. Tuh. Oke guys, bye bye.